Міне бүгін 2021 бірінші айдың 6-сы күні бүгін. Міне жаңыз күріпте, қой қат-қат суықтан. Міне кей көріңіз міне. Тұрған орында қат қалған қой. Оо, мұнан қараңдар, Алматы. Табақ сақос. Түндегі аязды қараңдар. Оо, екі қат қат қалған. Оған жерде. Не деген айды. Оған үстінде бір тышқан ба бірден кемен кеген жоғыз қалды. Оған үш жан керек. Оған, йоу, тұрай ғой. Не деген аяз. Оған, неке видима, төбелесуге қақпалды мекен өзі. Сонда бірден кеген ғой. Мынандай аяз көрген жоқпын осы уақытқа дейін. Мынандай аяз көрген жоқпын. Қашып бара жатқан ақбөкен қатып қапты. Жылы киіндер ай.